ĉu la buso iam alvenis? Oh, mi diris, turnante mian kapon por vidi knabinon je ĉirkaŭ mia aĝo, starantan en la pluvo. Mi pensas ke ne. Ŝia nigra hararo svingiĝis dum ŝi proksimiĝis. Mi atendas dum pli ol 10 minutoj. Mi pensas ke ĝi estas malfrua, mi diris. Ah, bonege. Mi timis ke mi perdis ĝin. Ŝi ridetis timide. Poste ĉirkaŭis sian brakojn al sia korpo. Ve, estas vere malvarme ĉi tie. Mi povis vidi ke ŝi estas trinkpita. Ĉu vi ne pensis alporti vian fridvestaĵon? Mi demandis ŝin. Ŝi eligis ĝemon. Ne. Hej, ĉu mi ne povus prunti la vian? Pro iu kialo mi fidis ŝin. Certe, mi etendis ĝin al ŝi por ke ŝi prenu, sed ŝi ne prenis. Ĉu vi ne povus envolvi ĝin ĉirkaŭ min? Mi pripensis dum momento. Kompreneble. Dankon, mi estas Olivino cetere. Kiel vi nomiĝas? Mia nomo estas Luko, mi diris, tirante mian vestaĵon sur ŝiajn ŝultrojn. Ĝoje renkonti vin, Luko. Ĝi havas bonan lanugan subŝtofo. Ah? La vestaĵo, mi diris. Ĝi estas lanuga. Devos teni vin varma. Ah, mi komprenas. Nu, kien vi iras? Nur en la urbon. Kaj vi? Mi ne vere certas. Estas vere trankvile ĉi tie, ĉu ne? Mi ĉirkaŭrigardis al la malplenaj vojoj dum la pluvo frapis la betonon. Ja, estas kvazaŭ la mondo malaperis aŭ tiaĵo. Kaj ĉi tiu odoro, tiu pluva odoro, mankis al mi ĉi tio. Ŝi tenis mian manon. Mi pardonpetas se ĉi tio estas tro rapidema, sed mi ne scias kiam mi povos fari ĉi tion denove. Ŝi staris sur siaj piedpintoj kaj kisis min. Dum nigra buso alproksimiĝis al la trotuaro. Nu, jen la mia, ŝi diris, fiksrigardante miajn okulojn mallonge antaŭ ol enlasi mian manon kaj redoni mian vestaĵon. Poste ŝi malaperis en la nebulan veturilon, sed ne sen iom manadiaŭi. Mi laboras por Uber. Antaŭ 3 monatoj mi ricevis peton preni viron ĉe hospitalo. Hospitaloj ofte rezervas veturojn por siaj pacientoj, pro ke ni veturigu ili hejmen. Mi alvenis al la hospitalo kaj atendis en la prenejo. Mi atendis ĉirkaŭ 5 minutojn, kaj decidis telefoni al la kliento por sciigi lin ke mi atendas lin. Virino atendis. Mi demandis ĉu la kliento estas preta por veturi. La virino diris al mi, mi bedaŭras, sed la viro kiun vi serĉas forpasis antaŭ 3 tagoj. Ni forgesis nuligi la veturon. Mi diris ke estas bone. Mi estis nuligonta la veturon, sed antaŭ mi faris, mi aŭdis voĉon diri, prenu min hejmen. Mi decidis komenci la veturon kaj daŭrigis kvazaŭ li estis en la aŭto. Estis 10-minuta venturo. Mi havis strangan fortan emon iri al tiu adreso. Survoje, mi parolis al li kaj demandis aferojn, kvazaŭ li estis tie. Mi ne estas freneza. Mi aŭdis murmurojn en la malantaŭa sidloko, sed mi povis kompreni nenion. Mi veturigis preter rapidmanĝejo kaj mi ĵuras ke mi aŭdis, mi ŝatis ĝin. Mi sentis ĝojon kiam ni alproksimiĝis al lia movebla domo. Ni finfine alvenis kaj mi diris al li, vi estas hejmen, havu bonan tagon. Mi verdire sentis lin eliri el la aŭto. Kiam mi forveturigis, la aŭta sentilo eksonoradis kvazaŭ la malantaŭa pordo estis malfermita. Mi parkis la aŭton nur por ekscii ke la pordo estis iomete malfermita. Mi scias ke ĝi estis ja fermita, ĉar male la sentilo sonoradus la tutan vojon al lia domo. Ĉi tio efektive estas vera rakonto. Ne estas vere timiga, sed mi neniam forgesos tion.
Tio comencigis sabaton. Panjo Pacio, mia fratino Jacobino, cae mi estis survoje heimen, ciam averto venis el la radio. Gi diris che stranga malsano disvastigas cae ciui estu en quareteno en siai domoi. Panjo cae Pacio pensis che tio estis alia registara propagando cae ignoris. Sed tin vesperon la aferoi comencis ocasi. Avonio malaperis cae, ciam ni trovis shen, si criis cae forcuris, insistante che sia filo mortis in auta accidento ciam li estis infano. Ni supposis che caducetso ecaperis. Sed, ciam ni revenis heimen, nia naibaro elcuris petante helpon, dum lia edzino postcuris lin cum fusilo, criante che si ne conas lin, cae che li fece foriru de sia domo. Ili estis che edzoi, dum 17 jaroi. Je citim puncto ec Panjo cae Pacio estis strangai, do ni eniris cae schlosis la porton. Ni rigardis de la fenestro, dum homoi ecfrenesigis, attaccante un la alian per i bastonoi cae tranciloi. Ciam cuglo trafis nian fenestron, ni curis tra la stuparo cae schlosigis en la celo. Ni sidis tie, auscultante la novajoin. Shaine citiu malsano ne nur igis homain forgesi, gi donis al ili tute novain memoroin. Cae ec assertis che la mondo estas malgiusta. Ni auscultis cae interparolis gis ni endormis. Mi vecigis pro la sono de strangai vocioi. Damine, iu certe enrompis dum la nocto. Mi malrapide malfermis mien oculoin, sen tro movigi. Estis due ili. Ili iam parolis malaute unu cul alia, cae iam rigardis al mi. Mi desiris che ili nur prenu cion ain il volas cae foriru. Sed ciam ili comencis al proximigi al mi sciis che mi ne estos tiel bon chanza. Mia gepatro instruis al mi men defendon, dum mi fanagio, cae la unua regulo estis ciam esti la agressanto. Do mi attacis. Mi iris al la viro unue, piedbattante lin inter la cruroin, cae, ciam li surgenuigis, mi pugnobatis lin en la colon. Poste mi captis la etenditan bracon de la virino, cae renversis shen. Si falis sur la dorson, forte. Ili estis surplanque sed ancora movigiantai. Mi ne povis lasi chanson che ili revenos al mi poste. Circau rigardante mi vidis giardentrulon sur preto. Mi captis gin cae pornardis la viron en la stomacon. Poste mi faris la samon alla virino. Mi visis la sangom de miai manoi sur la cemiso de la viro. Ni estis secura non, sed mi ne povis esti tie. Dum mi collectis cion mi volis, cae ecmarcis supren la stuparo, mi ne povis ne audi la lastan aferon cion la virino diris. Caterino! Kiel si sciis mian nomon? Neniu conis min. Mi estis sola, ecde ciam ege patroi mortis ciam mi estis 9 jara. Audante bruon, mi rigardis malantauen. Stranga knabino staris apud la corpoi cae rigardis al mi en horroro. Mi recaptis la giardentrulon. Saluton, mi estas Erikso. Ne forgesu lasi ŝaton en ĉi tiu filmeto. Vi scias estas tre rapide kaj vi ne bezonas eĉ 1 sekundon por tio. Konsideru aliĝi al mia Patreon-paĝo, fariĝi subtenanto de la kanalo. Ajna subteno estas tre bona kaj tre grava. La ligilo al la paĝo estas en la priskribo de la filmeto aŭ en la fiksita komento. Iru tien. Estas exclusiva en havo tie ĉe Patreono, diversaj afiŝoj pri malantaŭ la scenejo, kaj krom tio via nomo aperos ĉi tie ĉe la fino de ĉiu filmeto. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.